Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog báiye loi baza asé de endilla kessú hóbor. Rohingya ókkol endilla bar bar Malaysia zaibálla kucíc goré de, Borma táde Bangladecór mazé dóra hádde iín óite. Yar baade endilla Rohingya koumor bútore kessú háramkor Rohingya asé, ziínor zoriya Mog bagi ókkol norom órottú aré dóro de dahá zar bar bar, hátiyar óite, fucá furi óite, sai saman loiyóre. Yar baade endilla ar kessú Bormar hókumotor torfóttu zelor kodi ókkolore eri diyé de, inor babote hóbor hoiyum buli acá gorir. Aziya tarík óilde 5 tarík januari 2026, aziya din óilde cómbar. Foñsíc házar zagói toratori óre. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde ziín niki Rohingya koum asé, iínor bútore beca beci Rohingya ókkole Bormar mazé duk faiyé, zulum háiye, yiánor zoriya Bangladecór mazé aigiyé goi. Ér bútore kessú Rohingya ókkol zetaráttu Malaysia mazé gana gucá asé, decór mazé fucá furi, turamura za kessú asé, iín bici tici óre dalal ókkolore di baade bar bar Malaysia aibálla kucíc goré, lekin aksoriyot becbak nakam ó, buddú hí more, yáto Bormar zaga baza mazé dóra há, ba Malaysiat dóra há, Bangladecót dóra há, endilla dahá za. Endilla goto háliya yó januari macór 3 taríkor din Bangladecór hókumotor torfóttu malumat zanaiyé de motabe, endilla januarir 3 taríkor din cónibare ratiya Bangladecór ziín niki Zinzira ne naki Saint Martin diya hoódde zibá asé, íbar fanir elakar mazé ítara ziín niki doriyar lainor fous ókkol asé, ítara raun maredde thaimor mazé endilla ekkán bot ziyánore cóndo lagi baade ítara tiyá garaibálla buli kucíc goijjíl. Bot ziyán asé yían óilde gasór bot, lekin bot yían ki goijjé, no tíyaiyóre endilla dáibálla buli óre kucíc goijjíl, lekin Bangladecór border guard fulicor torfóttu loraiyóre ítarare bot yíanore tíya garaiyé, tíya garai baade éçe sek goijjé de éçe 273 házar asé Rohingya dóite fare, ar kessú Bangladeshi asé, ziínot maiyafuain, morotfuain, guri guri fuain beca beci asé. Ítarare ítara dóijje baade endilla 10 zon házar asé broker ókkole dóijje, dalal eriya buijjó né, adom biyari ókkol. Yar baade ítarare dóijje de ziín niki manúic asé de asé, íinor babote already ítara húfiya malumat ó faiyé de asé, malumat fai baade ítara mani úñciyar gorí óre accíl. Te bot ziyán asé de asé, yíanore moka motabe ítara tíya garaiyé dóijje endilla ari. Ar ziín niki dalal hoóidde asé 10 zon, onora éçe fotó mazé dekó diya. Te éçe ítara añctho zonor fotó diyé, baade aró endilla dui zon hon, tará hon hobo buijjó né. Te háir, ar bot ziyán asé yíanore ítara sek gorí saiyé de bóle, mani ítara Bangladecóttu Malaysia foijjonto aibólla zibá niki thaim asé de asé, e thaim íbar mazé ziín niki hána lage, faní lage, dawai ocúd lage, aró dhoilla boilla sai saman ókkol lage, ín furafuri nái, kessú nái. Mani asán zubanor mazé hoitó saddin hoilé, añáte suke sai nizor jan dito za hodó endilla mikká, mani adá rastar mazé kessú uaicca moribó, kessú fanir tiraice moribó, ar kessú to gat ocúk mocúk oddin hoilé dawai ocúd kessú nái, ar dhoilla boilla. Endilla agor zodi zor tuane dhoilla boilla oddin hoilé already onora hoi faro Malaysiar mazé ehón zoror mousom, añárar Bangladecór mazé cítkalor mousom óileyo. Bolke aziya januari macór 5 taríkor din Malaysiar hókumotor torfóttu elan goijjé de asé, zibá niki Jabatan Meteorology asé, Malaysiar mazé beca beci zor dibar alamot asé, aziya 5 taríkottu dóra dóri lagatar hodún zagar mazé, bolke faní uçíbar alamot óddo asé. Toi ín zor de de fanír mazé de, zominot de de no to, doriyar lainor mazé aró beci de, aró éçe fanír hálot beci nazuk ó, Thailandor mazé óddo de, endilla dhoilla óddo de. Hárikkán nozor ehón bái enol, toi ítara gair kanuni endilla Bangladecóre estemal goríyore endilla Malaysiar uzu aibálla buli kucíc gorí de, yián loiyóre ziín dalal ókkol asé, ítarar loi dalalor kes motabek karwai gorá zaibó, ar ziín niki Rohingya de oinno Bangladeshi asé, ítarar uore endilla karwai gorá zaibó endilla ari. Ar ítarare karwai goillé ki goríbo, ítarare lekíyore hoódde asé, kessú comment diyóre hoódde asé, beci beci Bangladecór hókumotor adde midiyare. Ítarar hoódde Bangladecór hókumote dóre, dóri baade eri de féle, ziín niki manúic ókkol asé, eri aibálla kucíc gorí de. Aziya eri diyé, háilla bot arekkán loiyóre aibálla kucíc goré, foóru ar zato aibálla kucíc goré. Zetará kucíc goré de asé, ítara mani éçe ar hámaka becók aái zaibógoi, aái zaibógoi, endilla beca beci asé, yar age endilla óiyen hoiyére beca beci comment di hoódde asé. Sirif yián no bái enol, bot onorar hoóidde ziyán asé yián. Endilla yiántu gota háilla foóru onorar añí buzái dilam de asé, endilla arekkán hóbor. Endilla 244 zon hañsá hañsé manúic loi baade endilla ekkán bot Malaysiar uzu aibálla kucíc gorér de éçe januarir 1 taríkor din endilla raitor 9 baze Akke fadde ziyán niki Coppiyor puthor elakar mazé Bormar nevi dóri baade logil goi de éçe 238 zon Rohingya Musolman, só zon hañsé asé Mog. Buijjó niya? Te ítarare 188 zon óilde sáit óire ziyólor mazé raikké, ar 36 zonoré endilla sáit óire fulic stecon nombor 1 nombor ziyán asé, yíanor mazé raikké dé, inor babote onoráre buzái dilam. Yáni lagatar mazé 2-3 dinor bútore diyan bút, buijjó niya, 500-or uore Rohingya ókkol dóra háiye. Te yar baade ar kissú hóbor báiyain ól, Bangladecor border guard fulic, ziín niki Coast Guard-or boro, zibá niki Lieutenant Commander Siamul Hok ere asé dé asé, tañr torfóttu hoiyé dé motafe, endilla yiántu soledde January macor 2 tarikor din, yáni cúkkurbaror din eriya, buijjó né, raitor 10 baijjé dé tunor mazé Bangladecor ziyán niki Coast Guard yáto Purbo Bangla hoiyére ziyán niki border guard fulicor mani navy asé, yíane operation solai baade Bangladecor ziyán niki Saint Martin diya hoiyére asé dé asé, íbar ate hañsé endilla ekkán bút, ziín niki borki baade bút eriya. Bútor mazé 11 zon hañsé hañsé endilla smuggler ókkol accíl, zetará niki Bangladecita. Ar ítara 600 bosta hañsé hañsé simet Bangladecor tiañ 3 lak tiañr óibo. Iín endilla gair kanuni Mog bagir ikká loi zaibálla buli kucíc gorédde thaimor mazé ítarare dóriyóre mani seng goijjé, saman ade manúic ókkolore dóijje. Yar baade abbar ódore same navy yíane abbar Januarir 3 tarikor din fuañitta 2 bazedde tunor mazé ekkán bút, ziyán ódode borki baade bút eriya. Bút yíanor mazé ziín niki manúic ókkol asé dé asé, háñt zon hañsé hañsé Rohingya ókkol, zetará niki endilla 1500 litar hañsé hañsé dizel ókkol goni goni Bangladecor tiañ 1,80,000 tiañr. Iínor ódode Mog bagilla buliyóre gair kanuni golaibálla buli kucíc gorédde thaimot sek goríyóre dóijje. Yar baade ziín niki manúic asé dé asé, broker ókkola, dalal ókkol, ítarare loi baade ziyán niki Teknafor thana hoódde asé, fulic stecon, yíanor mazé foóñsai diyé ar sai saman ziín niki asé dé asé iíno. Te ítarar uore Bangladecor kanun motafek karwai gora zaibo hoiyé. Te ar dhík asé, Bangladecor hókumotor torfóttu hoódde ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarar hóraf activity ziín asé iín bari zargói. Ítarar hóraf activity iínoré rukíbálla buliyóre Bangladecor hókumotor torfóttu zedún fare dé asé edún rukér, zobinor laine de fanir laine. Lekin kissú Bangladeci adde ar Rohingya koumor bútore ziín niki háramkur ókkol asé dé asé, sirif tiañ faibálla buliyóre ducmon ókkolore bar bar ítara modot gorér. Mani ducmon ókkolor zeto kisimor zorurotor sai saman ókkol asé dé asé, ítara fura gorér. Iín foittó din, foittó din, every day endilla bút ókkol loiyóre Bangladecor ókkoltú dhoilla bodhoilla mani ki nohó bizara gorí hísabe Mog bagir zorurotor sai saman, dabai óite, tel óite, fanir sis óite, simet óite, dhoilla bodhoilla zedún asé, iín bekkún ítara foóñsar iín hoiyóre hoór. Toi hás gorí ziín niki especially Rohingya ókkol asé dé asé, ítarattú iín rukón sai na hoi fari. Iín hoilé iín honikar hanot toró nogolibo, iín noódda fúni ítara duniyai ki hoódde iín. Ítarar bizara loiyóre, nicár dabai añça loiyóre ítara forlói giyé. Arekkán hotá buzá foribó dé, eçé zedún manúic ókkole zeto kisimor Mog bagir sai saman ókkol foóñsa dé asé Arkanor mazé, ítara bekkúnoré Mog bagiye tiañ nodé, nicár dabai diyé dé. Yáni ziín niki smuggler ókkol asé dé asé, iín bekkún nicá biyari ókkol, eri asán zormo hoitó sailé gaza biyari ókkol. Yar baade ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara añárar Arkanor Mongdu mazé, Busidong mazé beca beci Rohingya ókkolore gór sára, bari sára, zaga ba zaga mazé loi giyé goi. Toi yar baade endilla yiántu ekkán hóbor beci mochúr óiye dé onora hoi faro, ziyán niki endilla añárar Arkanor Mongdur Leya de Cócong hoiyére fara asé dé asé. Iínor Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole dhomki diyóre uántu Disemboror 21 tarikká ne 22 tarikká zaiyóre endilla ek háfta hañsé hañsé thaim di baade Disemboror 31 tarikór din ziín Rohingya ókkolore bair gorí diyé dé asé Mog bagi ókkole, iínore foto ókkol mari mari social media mazé drama gorér. Iínor babote beca beci Rohingya ókkolor bodda bodda media ókkol óite Rohingya koumor hókolla lekaleki goré dé ítara óite bekkúne berai dóri baade Mog bagi ókkolor asól hákikot duniyar muúntu bair goijjé. Étolla buliyóre ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu ki goijjé? Ziín niki Rohingya ókkol endilla Cócong adde Leyattu hodún manúic ókkol aigiyé goi dé asé, 70, 80, 90 zon hañsé hañsé. Ítarare zaga ba zagar mazé zaiyóre ítara interview ókkol lor. Yar baade Mog bagir torfóttu Mog bagir samberaiya zibá niki Deputy Township Administrator zibá niki Mongdur nam óilde ítar nam Sodul Amin ne ki nam, Mog bagir tabbe dalal. Ítare yó loi baade ar kissú Rohingya ókkolore bola zuri hátiyar dóri baade íinoré huá baade dehá zar, yáni ítara fara ziín niki asé, ítara sáriyóre nizor kúciye mani ítara aigiyé goi dé Mog bagiye bola zuri aná baiyé dé no. Yar baade ar ítara nizor kúciye ailé dé ondilla aiccé dé, yáni ítara fara ziyán niki asé dé asé, yíanor mazé ARSA-r hótara asé, ARSA ítarare nuksan foóñsaibo, dhoilla bodhoilla, mani bout dhoilla kisimor drama ókkol hoiyé dé asé. Toi íinor zoriya ítara aigiyé goi de, ítarare Mog bagiye zulum no gore, Mog bagiye bolazuri no gore, Mog bagiye dómki no de, buijjó niya? Toi Mog bagiye mani ítarare aró modot goijjé de, dabai ocúd goijjé de hoi, faní hábaiye de hoi, dhoilla bodhoilla hodún ziín niki video ókkol asé, foto ókkol asé, iínoré yó dahái daháiyore duniyar muúntu drama gorédde dahá zar. Háire zeén ók, ehón osól hotá óilde Mog bagi ókkole endilla zaga ba zagar mazé Ruáingga koumor tuáñrar hefazotilla, sefthilla, ARSAlla hótara óibo hoiyóre, sirif Ruáingga koum no, Arkanottú endilla beca beci Mongduttu Murung ókkolore ítarar fara sáriyore bair gorí diyé de asé. Te bair gorí di baade ítarar goru, sól, zaga zobin Mog bagiye sólibo hoiyé, ódode ítara ziín niki cócong de laiyar Ruáingga ókkol asé, ítarar gínor babute ódode Mog bagiye endilla hoiyé. Asólor mazé Ruáingga koumor zaga zobin baade goru sól Mog bagi ókkole zodi ekbar zodi farar manúic bair gorí faijjé de hoddé óile ítarare wapes dubara fara íinor mazé zaito no de. Buijjó né? Ítarare kemp baniyore raké, yáto endilla dhoilla bodhoilla zai zulum goríyore añzai fele hotá óilde endilla. Toi yá yó ódode Ruáingga koumor zaga zobin ziín niki asé de asé, ítara sólibo hoiyé de no, kemot ítara seng gorí fele de. Ar Ruáingga koumor ziín niki goru sól dhoilla bodhoilla asé, zaga zobin ítara ruániyan, ziín niki háibar sis ókkol, Mog bagi ókkole ítara nize estemal gore. Yáto goru sól ziín niki asé de asé, íinore Bangladecor ókkole, mane smuggler ókkol asé de, ítarar tá foóñsaiyore ere bise monga monga damor. Asól hotá óilde endilla. Toi ziín niki Mog bagi ókkole ARSAr lebel lagaiyore Ruáingga ókkolore farattú bair gorí diyé de asé, iínor babute asól hákikot zainto saá de óile ziín niki already Bangladecor mazé foóñsi giyé goi de asé, ítarattú fusár gorédde hoddé óile asól hákikot óibo, hár zoriya ki Ruáingga Mog bagir zoriya ki ARSAr zoriya. Lekin ziín niki Mog bagi ókkole video gorí drama gorédde asé, ér bútore ziín niki interview dedde asé, ér bútore kessú Mog bagire samberaiya, Mog bagir member ókkol, íin Ruáingga namor óile haramkor ókkol, íin Ruáingga no, íin Ruáingga koumor húni ókkol íin, buijjó niya? Ruáingga koumor húnfiya ókkol íin. Ar dusra ziín niki sódorine awam pablik ókkolottu video gorédde asé, interview gorédde asé, ítarare yó ódode atara homaze Mog bagi ókkole hátiyar dóri baade, toi ar Mog bagi ókkolor mairor baade zai zulumor dhore Ruáingga koume Mog bagi ziyán hoito hoódde asé, yían be hoódde. Buijjó niya? Toi ítarattú honó option nái, Mog bagi ziyán hoó, ziyán goittó hoódde asé, yían no gorón baade, yían gorón baade. Toi asól hákikot zainte mone hoile, ziín Bangladecor mazé giyé goi de asé Ruáingga ókkol, ítarattú fusár goille, ítara borabor hoibó, yar age házaro interview ítara diyé de asé, especially añárar buzor Foyasrir mazé kotol am goijjé de ziín niki asé, íinor babute farailla manúic ókkole íine hoiyé de dhoilla, ítara asól hákikot hoiyé, ziín niki Mog bagir tabbe dalal ókkol asé de asé, ítara dhoilla hoiyé Mog bagir hemayotor mazé, ar ziín niki awam pablikor torfóttu fusár goijjé de asé, Arkanor bútore asé Ruáingga ókkol, ítarattú no dode Mog bagiye ziín huá baiyé de asé, ítara íin hoiyé de, ítarattú ar oinno honó rasta nái. Toi yar baade lastor hóbor ziyán asé, yían óilde bái, íin óile onora bekkúne hoi faro de hotá, goto háliya guzori giyé de January macor 4 tarik zibá asé, íba óilde añárar Bormar decór Independence Day, yáni azadir day, azadir din. Toi din íba loiyóre Bormar zibá niki hókumot asé, military councilor torfóttu announcement goijjé de motafe, endilla 6134 zon hañsé asé, ziyólor kodi ókkol ziín niki asé, ze tará ziyól háçe de asé, ítarar honó ziyólor saza furai no zagói. Yar baade yó endilla 6134 zon hañsé asé, ziyólor kodi ókkolore maf gorí diyé hoódde zana giyé, mani ziyólottú rihái goijjé hoódde zana giyé. Toi íinor mazé endilla 6134 zonor mazé 52 zon hañsé asé baár decítta manúic ókkol, ar baki ziín niki asé de asé íin Bormar decítta, ítarare dhoilla bodhoilla kes ókkol loi baade ítarare ziyólor mazé rakíle endilla bútore. Te endilla goto háliya Bormar decór Independence Day hísafe, mani azadir din loiyóre, ítarare ki goijjé diya, maf gorí diyé, rihái gorí diyé, ítarattú ziyólottú mani. Ar dusra hotá óilde ehón ziín niki manúic ókkole eri diyé de asé Bormar decítta, en hoiyé military councilor torfóttu, íin yá hon koum hon zat honó dóri dóriyoré honó ítara no hoó, onora sual goríba buli yían añí onorare dóriyoré hoi didde. Te Bormar decór azadir din óileyo goto háliyar din zibá asé, íba Ruáingga koum zibá asé de asé, íba óilde uggwá Bormar asól, mani ki hoó endilla citizen koum. Ruáingga koumor hók ziyán asé, right ziyán asé, yían hári loi baade Ruáingga koumore dec sóra, hók sóra, right sóra, bolke Ruáingga koumore kotol am goríyoré endilla gorí félaiye. Decór bútore tura mura ziín niki asé de asé, iínor uddúa Bormar hókumote no, Bormar citizen faiyé de endilla kessú koum zendilla niki Mog. Buijjó né? Mog zibá asé, íba uggúa ódode Bormar citizen koum, ítara hók no. Ítara Rohingya koumoré ódode kotol am gorér. Te étolla bóli Rohingya koumottún zodi azadir moza, ehsas mehsus goittó mone hoó de hoilé, Rohingya koumottún azadi fade ham ziyán niki asé, yián gorón beci zoruri. Te ham sóra, azadir ham sóra, ziín niki moidanor mazé bahádur báiyainde gorédde asé, yián sóra honó azadi no faiba. Mog koum zibá asé, íba honó Bormar hókumot no, ítara hodún Bormar koum añárar dhoilla ódode. Ítara Rohingya koumoré zulum gorédde hoilé, Rohingya koume sobor gorí hoódde hoilé, yián ekkán beci bodda, mani luwa no za hotá. Rohingya koumottún ducmon ókkolore endilla muthor juab diya foribó, buijjó né? Ziyán mane zendilla juab diya foribó, endilla juab, buijjó né? Demak holai buzi faro. Háir, hotá lamba giyé goi, eddúr céc gorí dir. Assalamu alaikum.